رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن أبي بكرة. Nèka ngghi. Lan saking Sayyidina Abi Bakrah radhiyallahu anhu. Muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Bakrah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku annahu, satemene Gusti Kanjeng Nabi iku adda. Iku adda milang-milang sapa Kanjeng Nabi. Milang-milang syahadata zuri ing panyaksèyan kang ghoro, den wilang-wilang fi akbaril kabairi ing dalem golongane luwih gedhe-gedhene dosa kang gedhe. Fi akbaril kabair ing dalem golongane luwih gedhene dosa, pira-pira dosa kang gedhe. Muttafaqun alaih utawi iku hadis muttafaq alaih. Fi haditsin ing dalem hadis tawilin kang dawa. Dari Sayyidina Abi Bakrah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasukkan perbuatan syahadat zur, penyaksian palsu, dimasukkan kategori akbaril kabair, termasuk dosa besar daripada beberapa dosa-dosa yang besar. Hadis nèka nerrangaghi tentang hokomah penyaksian palsu, syahadatu zur, akbarul kabair, termasuk golonganna dusa sè rajâ daripada pan-bârâmpan dusa sè rajâ. Hadis sè saongghuna lanjhâng nèka. "Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair?" Bukankah aku telah memberikan kabar kepadamu tentang dosa-dosa yang besar? Qalu, maka para sahabat mengatakan, "Bala, iya, ya Rasulullah." Apa ta' engko' dâ' bâ'na la marè nyarèta'aghi, aberri' kabhâr tentang dusa-dusa sè palèng rajâ? Rajâ-rajâna dusa sè rajâ. Dhâddhi, embana rajâ nèka ponan. Akbarul kabair, rajâ-rajâna dusa sè rajâ. Rajâ di atas rajâ, kèng rajâna dusa, ratona dusa nèka. Pertama, al-isyraku billah, syirik dâ' ka Ghustè Allah, nyembhâ dâ' salaèn Ghustè Allah, pon jelas pon, tidak diragukan lagi. Asyirku billah akbar bila syak, adalah ratona dusa tanpa ada keragu-raguan. Nomor dua, wa uququl walidain. Bângal ka rèng towa duwâ', akbarul kabair, ratona dusa, rajâ-rajâna dusa sè rajâ, ratona dusa nèka pon. Bângal ka rèng towana. Èlang kabbhi amalla pon, èlmona èlang. Amalla èlang. Terros Kanjeng Nabi neng-enneng, alèngghi Kanjeng Nabi. Marè nyebbhut duwâ' nèka, pertama, al-isyraku billah, nomer duwâ', uququl walidain, bângal ka rèng towa. Kanjeng Nabi mendel, neng-enneng Kanjeng Nabi, muttaki'an, alèngghi Kanjeng Nabi. Tsumma qala, marè abit neng-enneng Kanjeng Nabi adhâbu, "Ala wa qaulaz zur." Enga'-enga' bâ'na kabbhi, sè nomer tello' èngghi panèka panyaksèyan sè ghuru, oca'an sè carpak. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Èli-bâli terros bi' Kanjeng Nabi, sampè' sahabat nèka berharap Kanjeng Nabi ta' mengulang-ulangi, nèser ka Kanjeng Nabi kareppa. Ala qaulaz zur, yakni syahadatuz zur. Taqaddama tafsiru syahadataz zur, yakni qaulaz zur, yakni syahadatuz zur. Apa sè èkoca' az-zur? Syahadatuz zur nèka napa? Panyaksèyan sè palsu nèka napa? Sè èkoca' az-zur menurut pendapat Imam Tsa'labi, tahsinu syai'i, memperbaiki sesuatu. Wa wasafahu, mensifati sesuatu, bi khilafi sifatihi, dengan tidak sama dengan sifat aslinya. Hatta yakhayyala ila man sami'ahu, sehingga orang yang mendengarkan berhayal. Au ra'ahu annahu bi khilafi ma huwa bihi, fahuwa ma huwa bihi. Atau orang yang melihatnya ternyata tidak sama dengan sebelumnya. Karena èpoles sesuatu ghellâ' èpermak dengan sedemikian bagus, èsèfatèn kalabân sèfat sè bhâghus, padahal ta' nga' nèka sèfat aslina. Nyèfatèn bhârâng sè bânnè sèfatta. Menyatakan, menjawab sesuatu yang tidak sama dengan kenyataan. Èla-pola pon jâwâbhân nèka. Ta' padâ bhâreng kenyataanna. Lah nèka èkoca' syahadataz zur. Dhusa rajâ nèka. Anapa ma' èkoca' dhusa rajâ? Anapa ma' èkoca' akbarul kabair? Èpapadâ, èpamaso' adda, èpamaso' tergolong akbarul kabair. Rajâ-rajâna dhusa sè palèng rajâ. Anapa? Karena kalabân panyaksèyan sè ghuru ghellâ' èngghi ka'dinto dhâddhi sabâb fi aklil mali bil batili, wa hiya at-tasabbubu fi aklil mali bil batil, karena kalabân panyaksèyan sè ghuru ghellâ' sehingga dhâddhi sabâb ngakan dhunnyana orèng kalabân cara batil. Kakan. Padahal bânnè ha'na. Karena pon bâdâ saksè sè kowat, saksèna ghuru. La kong-kalikong. Akhèrra èkakan. Marè kakan, ana'na ngakan, ana'na ngakan, kompoyya ngakan, terros ka bâbâ ngakan haram terros. Marghâna èkoca' akbarul kabair. Nah, lah nèka qaulaz zur atau syahadatuz zur nèka neng dâlem Al-Qur'an jhughân la èlarang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpadâ'âghi syirik dâ' ka Ghustè Allah, bângal ka rèng towa duwâ' jhughân termasuk akbarul kabair, syahadatuz zur, panyaksèyan palsu nèka jhughân termasuk akbarul kabair. Bahaya nè. Bâjâna ta' dhâddhi, bâdhâddhi. Majân saksè sè makowat. Bân orèng-orèng sè terkait ponan, sehingga orèng sè mestèna ta' èlantik, èlantik. Sè mestèna orèng rè ta' dhâddhi, malè dhâddhi. Anèka terros, bâjârânna ya bâjârân batil, Pak. Dâ' remma jhâ' rèng carana rè ta' ghenna. Hah? Èkakan terros pon bi' na'-ana'na, terros pon nèka berjalan terros nèka dhusa maksiat nèka. Ta' bisa èsèksè mon la dhâddhi dhâghing. Èsèksè ka dâ' remma. La dhâddhi dhâghing kakanan ghellâ'. Bismillahirrahmanirrahim. "Fajtanibur rijsa minal autsan, wajtanibu qaulaz zur." Fajtanibu ar-rijsa. Jauhilah ar-rijsa, najis, minal autsan, daripada beberapa sesembahan, berhala, patung. Wajtanibu, jauhilah qaulaz zur, syahadatu zur, yakni jauhilah, hindarilah qaulaz zur, penyaksian yang palsu, soro hindari. Al-Qur'an nèka pon nyebbhut. Wajtanibu qaulaz zur. Orèng rè aslina tao, dâ', aslina dâ' duduk parkarana tao. Coma karna pon bâdâ sogo'an, kabâlikna syahadatu zur, berarti orèng nèka ampon napa nyamana kitmanul haq, nyempen bhârâng sè bhendher. Kitmanul haq, nyempen bhârâng sè bhendher. Lah, nyempen bhârâng sè bhendher nèka dhusa rajâ nèka, kaangghuy orèng sè onèng, Pak. Kaangghuy orèng sè onèng nèka rajâ nèka hokomma, dhusana. Bâ ma' neng-enneng rèng bâ'na tao. Èlarang orèng neng-enneng daripada apa sè èkataowèn dâri bhârâng sè bhendher nèka, jhâ' neng-enneng. Mon pajhât sampèyan onèng. Lho, mè' kala' rowa, mè' rampas rowa, lho, mè' jiyâ sè berhak, rèng jhâbâna sè berhak. Padahal sampèyan onèng. Artèna pendhukungnga rèya, pendhukungnga, dhâ' iyâ la, sar-kasar bhâi. "Wa la taktumus syahadah, wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuh, wallahu bima ta'maluna alim." "Wa la taktumus syahadah," janganlah kamu menyimpan penyaksian. Jhâ' sampè' sempen mon sampèyan onèng, jhâ' sampè' nyempen penyaksian sè bhendher, jhâ' sampè' nyempen mon sampèyan onèng. "Wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuh." Orèng sè menyimpan kebenaran, padahal abâ'na tao penyaksian sè bhendher, athimun qalbuh, dhusa rajâna. "Wallahu bima ta'maluna alim." Allah Ta'ala Maha Ngaonèngè dâ' ka apa sè èparbuwât kaulâ bân panjhennengngan. Bân termasuk tandhâ-tandhâna kiamat nèka. Saksè-saksè palsu nèka pon mangkèn bercokolan, bermunculan. Bahkan nyarè saksè sè bhendher nè malarat mangkèn. Karena tako' sè nyaksèna bhârâng sè bhendher ongghu. Ètangkep dâ' marghâna. Èancam dan macem-macem pon mon nyaksèna saongghuna. Marghâna èkoca' rajâ nèka, parjuwanganna nèka. Rajâ ghânjhârânna, sabâb ancamna nèka ta' maèn-maèn. Dalam hadis riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna baina yaday sa'ah." Sesungguhnya di antara tanda-tanda kiamat, syahadatu zur, penyaksian palsu, wa kitmanu syahadatil haq, dan menyimpan penyaksian yang hak, yang benar. Ta' ghellem nyaksè'è bhârâng sè bhendher. Ta' ghellem. Sè èkassa, saksèna palsu kabbhi. Sè dinna' tako' sè nyaksè'na. Wah, nèka pon termasuk tandhâna kiamat, nè. Tandhâna kiamat, nè. Bâdâ sè adhâbu mon ghellâ' syahadatu zur adalah mensifati sesuatu yang bukan sifatnya, sehingga membuat si pendengar berhayal, "Oh, ternyata dhin jiyâ. Oh, ternyata bânnè andhi'na jiyâ. Oh, ternyata bânnè jiyâ juwâ ternyata sè, anu, sè berhak." Akhirnya berhayal, akhirnya. Orèng sè ngèdingngaghi, karena pènter sè nyèfatè. Pènter sè menguraikan panyaksian sè palsu ghellâ'. Bâdâ sè adhâbu sè èkoca' syahadatuz zur hiya al-kadzibu muta'ammidan fi syahada. Mereka atau orang tersebut sengaja ghuru è dâlem panyaksèyan. Sengaja pajhât, pajhât la èsadhiyâ'aghi ponan bahan-bahan apa materina pan. Dhâggi' engko' ngoca' dâ'iyâ, engko' ngoca' dâ'iyâ, nyaksè'na dâ'iyâ. Nèka pon syahadatuz zur nè. Pon terencana dengan rapi, tersusun dengan rapi ponan. Rencanana dhâggi' pertanyaan dâ'iyâ arè jawabanna. Pertanyaan dâ'iyâ arè jawabanna pon tersedia ponan. Napa nyamana materina pon la bâdâ ponan. Nah, nèka nyamana èkoca' napa? Syahadatuz zur. Sengaja abâ'na dhâddhiyâ saksè sè ghuru. Tojjhuna ibtalul haq, membatilkan sesuatu yang benar. Masala'a bhârâng sè bhendher, mamennangngaghi orèng sè sala. Nèka èkoca' syahadatuz zur. Osom rè, Pak. La para' kiamat ongghu. Jhâ' bâjâna ta' dhâddhi, so dhâddhi dâ' remma sampèyan. Ayo ra. Bâjâna kala iso mennang. Bâjâna bânnè ha'an bisa èmilikin kalabân hak, kalabân mutlak. Mennang è pangadilan, mennang neng kanto. Padahal bânnè andi'en, padahal bânnè ha'en. Saksèna wa kowat. Nèka. Syahadatuz zur nèka akbarul kabair. Rajâ-rajâna dhusa sè palèng rajâ. Dhâddhi bâdâ dhusa rajâ, kèng bâdâ sè dhung rajâ'ân polè. Babonan jâna. Syirik dâ' ka Ghustè Allah, bângal ka rèng towa duwâ', nomer tello', syahadatuz zur, saksè palsu. Satèya nyaman, tentrem, cair terros jâ per bulân. Bhâreng la bân nyaksè'èn carpak, cair terros, ma'. Langsung 2000 è rekening. 2000 è rekening malè ta' paddhâng. Transfer wet, transfer wet, waduh. Nyaman. Karo alako dhiyâ tok. Bâjârânna jutaan. Ta' osa juwâl kalambhi. Ma' iyâ dâ' iyâ, Pak, ancamanna. Mon ta' enga' dâ' ancamanna, senneng. Èngghi. Padahal saksè ghulâ ollè sompa Qur'an dhâng-kadhâng. Pajhât la sengaja terro makala orèng sè hak. Massè la èsompa Qur'an samasjid. Èpèkolaghi, èsongghulaghi, pancet. Tadâ' ghunana. Nah, nèka. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan è dâlem atè terjangkit nèka. Ya. Terjangkit senneng nyaksè'èn bhâreng sè carpak nèka. Bahaya nèka. Terros nèka nèka, berlanjut nèka. Dâri panyaksèyan sè zur, panyaksèyan sè ghuru nèka bisa ngakan dhunnyana orèng. Termasuk di antarana akibat daripada panyaksèyan sè palsu, syahadatuz zur, ngakan dhunnyana orèng, pastè ponan. Ngakan ha'na orèng, ngarampas ha'na orèng. Nomer dua, menimbulkan adawah, permusuhan. Ya moso ongghu, bi' ana'na kabbhi, bi' keluargana kabbhi amoso. La mon la amoso, hasèl kabbhi nèka. Ngakan bhârâng haram, jhughân ta' akor sakanca'an, ta' akor satarètanan. Jelas ponan. Apa arèya sabâb musabâb dâri syahadatuz zur, ya? Bisa bâdâ penyakit adawah. Nomer tello', hasud. Mestè salèng hasud nèka, pon. Bojho' tang andi' jhuwa. Can sè sèttong, engko' rèng andi' saksè. Kowat. Can sè asli, can sè berhak, engko' sè dhâddhi. Terros, hasud terros, pon. Dhâddhi sèfat-sèfat penyakit-penyakit sè bâ'-jhubâ', kalakowan sè bâ'-jhubâ' èkècapo' kabbhi mon kennèng sèttong kalakowan nèka, syahadatuz zur nèka. Ngakan bhârâng sè haram, adawah parmosowan, hasud, dengki ka orèng. Dengki ka orèng. Sè mennang èngghi sanèka, mempertahanaghi dhunnyana, mempertahanaghi kedudukanna dengan cara hasud kèya. Sehingga patang hasud, sè dinna' ngarampas sapolana romasala sè berhak dengan cara hasud, ta' tarèma atas keputusan pengadilan karena bâdâ saksè sè makowat dâ' ka jârèya sehingga mennang, sè mennang la karè kadhung toju' èkorsè. La karè kadhung ngakan nyaman. Ampon la bânnya' dhunnyana sè hasèl. Dâ' remma sè kèra èpertahanaghi apa sè èkaandi'? Hasud kèya. Patang hasud akhèrra. Patang amoso. Ghânèka ponan gara-garana. Saksè sè ta' ghenna rèya. Èngghi, waduh, bhendher kabbhi. Dhâbuna Kanjeng Nabi nèka sampè' li-bâli nèka. Bahkan dusana syahadatuz zur nèka, dusana, Pak. Akbar minaz zina, lebih rajâ daripada zina. Lebih rajâ daripada zina. Perbuatan-perbuatan syahadatuz zur nèka adalah Akbar minaz zina, lebbi rajâ daripada perbuatan zina. Sampè' li-bâli bi' Kanjeng Nabi nèka. Syahadatuz zur, syahadatuz zur, syahadatuz zur. Li-bâli. Sampè' sahabat nè berharap, "Duh, jhâ' ampon la cokopna, ya Rasulullah." Berharap, sakèng nèser ka Kanjeng Nabi, li-bâli terros. Syahadatuz zur, syahadatuz zur. Akbar minaz zina. Fahiya akbarul kabair bin nisbati ilal kabair allati yatasabbabu biha ila aklil mali bil batili. Fahiya akbar minaz zina. Dusana lebbi rajâ tèmbhâng zina, Pak. Qaulaz zur nèka. Mon dhi' ango' azina'a, lha, nyapa? Moro langsung ègaris bawahi dhibi'. Lha kan ano, berarti ta' patè rajâ zina. Rajâ kèya jâ, Mas, Kang. Sè ngoca' dusa kènè' nèka. Kèng coma ta' hubungan bi' orèng rèya, zina rèya. Hubungan bi' Ghustè Allah. Atobhât marè. Sokor tobhât ètarèma, èlang dusana. Tapè mon syahadatuz zur, la ngarugiyaghi orèng. Dhunnyana orèng èkala'. Dhunnyana orèng èrampas. Ha'na orèng èkala'. Ha'na orèng èrampas. Lah, karena berhubungan bi' orèng nèka akbar minaz zina. Mon zina, sakalèpon saarè 1000 kalè azina, sokor atobhât ongghu, bânnya' carètana tobhât ètarèma. Bân maso' ka sowarghâ. Bânnya' pon carètana. Tapè mon la berkaitan bi' orèng, Pa', ngarugiyaghi orèng bânnya', la rèya sè mara'aghi malarat sè èsapora bi' Ghustè Allah. Hati-hati sè dhâddhi sè saksè jiyâ. Patèngghiyân, pèlèyan presiden, pèlèyan apa, pas dhâddhi saksè. Bâh, saksèna èpanyaman. Jam-jaman, sajjhâmma 800.000, saompama. Sajjhâmma 1 juta, sokor, iyâ la saksè ètto. Bitong, la bitong dhâggi'. Sè penting kan akhèrra jiyâ, finish-a. Rekapitulasi apa nyamana? Penghitungan akhir, saksè samaèn, pon. Innova, tungtung. Wah. Bhâjârna bârâmpa? Ma' cè' bângalla mèrri' sepeda motor, motor orèng. Wis, sokor ko' pèlè dhâddhi patèngghi. Saksè engko'. Satriya'an tungtung èdhâng. Bârâmpa bhâjârna? Mon la ta' niyat ngèco' ajâ. Ayo. Bhâjârna ta' sabârâmpa. Anèka jhâ' sakènga sè saksè ghellâ' tegghes. Èngghi rèsikona. Arèya jujur. Èracon, Pa'. Ngota bârneng TPS jâ la. Ta' dâpa' ka bungkona, ghân TPS la atanjuran, yâ. Arèya sampè' amonyo dhâggi' asowara, èlang dhâggi' sepeda motor bi' rekening rèya. Terros, racon, bâri' ngènom panyaman, bâri' Thiodan. Neng TPS la atanjuran. Bi' sus, usus langsung buntu. Mon sè operasi, langsung operasi. Bâdâ sè matè la ghâriyâ. TPS kamma? Yâ ta' tao, pokokna TPS jiyâ engko', pokokna ghânèka pon keterangan kaulâ. La kèr-pèkkèr dhibi'. Macarok gara-gara rebbhu'ân lahan tana. Atawuran, sataretanan sampè' tako'. Yâ gara-gara saksè jiyâ. Saparapat kala' kakè dâri engko', sokor ka engko'. Ongghuwân, ongghuwân. Mon enjâ', bongkar la aslina. Maso'. Mon-temon, dântè' bârung dhâggi'. Dântè' bârung. Ta' mon-temon è kantor jiyâ. Jhâ' kaulâ marè mârung katemmowan bi' gam-saragam nga' nèka. Pas è budiyân kaulâ. Nèka pon pembahasan tentang orèng-orèng pengadilan. Jhâ' ghân katemmon, jhâ' rèng narèma hadiah nèka. Orèng-orèng sè neng pengadilan nèka ta' ollè narèma hadiah nèka. Sekedar aberri', sekedar aberri', karena aberri' nèka dhâggi' ta' bisa ngokomè dhâggi'. Laèn pon ano, molaè nyanyi aberri'. Sasalaman 2 juta, mon sobungan apa kèng ano, kèng. Andi' rejekkè. Katemmowan polè, ana' enten ano, dhâggi' bâgi ka pottrana. Dâ' remma hokom, yâ la wèlo, yâ la èberri' tok. Pastè monan. Èkoca' hakimun, orèng sè bijaksana. Ta' bijaksana, yâ bijaksini tho. Rèng bâdâ pa-apana, sèttong ra adâ' ka-aka. Sakèng adâ' pa-apana sampè' ta' tao sè ngoca', adâ' ka-aka. Yâ wis. Bil fulus kullun halus. Ma fil fulus kullun hangus. Bâdâ fulus, bo. Yâ lothè', Pak. Mennang. La jhâ' tut-nuntut pa-apa mon ta' andi' pèssè, la neng-enneng, la dinah bâlâ kan-kakan, bâlâ la dhâddhi. Ghi. Wano rèya, ghulâ la marè aghugghâk polana bab nèka. Èyako, engko' mellè, iyâ, tapè anu, wis, kakan, kakan, kala', kala'. Sogiyân engko' ghi' nengan. Ngo'-congngo', orèng sè ngadhâ jârèya but lembun. Ajâ' jâgâ tèdungnga tho, ta' lem tegghes, padahal la ollè sabhârâng pona. Ngrampas rowa, ngrampas rèya, tana ro tana rè. Tamba kita la ta' andi' pa-apa. Sè èkala' montor ghân empa'. Njuk ta' tamba malarat. Waduh, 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 hebat, ngghi. Marghâna ta' kèra mennang aslina, Pak. Saongghuna orèng sè pas ngrampas nga' nèka dâlem hakèkatta rugi dhibi'. Jhâ' ta' barokah. Ta' barokah. Jhâ' ghân sè pèttong toron, ghân ana' ènto' jâ' la katella' bingong sè èkakana la. Bân orèng adâ' rèng senneng, adâ' rèng senneng. Saksèna bâdâ. Apa rèya? Bukuna. SPPT-na. Lengkap. Letter C-na bâdâ. Padahal bânnè, bânnè andi'. Èkakan, saompa'an. La dhâddhi dhâghing, èjhuwâl, paju pèssèna. Èbâghi ka ana'na èkakan polè, terros pon. Dâ' sampè' ka bâbâ. Sengka saghâ-ghugghâ, tèghâl, pon. Ghu-lagghu ètemmona neng akhèrat. Sèrèpès sèrè, wallahi, bâdâ hisabanna. Hasèl dâri napa sampèyan adhâ'âr? Dâri nyaksè'è sè ghuru. Ngrampas dina orèng. Wallahi, ghu-lagghu sèrèpès è adâ'na Ghustè Allah, sarupiya, wallahi, bâdâ hisabanna. Sabutèr sè maso', sacapcap aèng sè èènom. Halaluha hisab wa haramuha iqab. Sè halal èhisab ètanya'aghi bi' Ghustè Allah. Sè haram pastè èsèksa jâ la. Tanpa pertanyaan pa-apa. No apa ètanya'aghi? Waruwaè can malaèkat. Ta' osa pertanyaan rè, la ngrampas dina orèng rèya. Heret-seret, masalah haji bân taon, haji mardud, yâ. Prèi, masalah matè lem masjid mon ngala' dina orèng, Pak. Akbar minaz zina, lebbi rajâ dâri zina nèka. Jhâ' angghep ènthèng ngala' dina orèng nèka. La ilaha illallah. Terros dâ' remma ghi pertahanaghi, parkara dissa mennang, dinah la. Sè hebat-hebatta orèng ngala' dina orèng, tettep hebatan sè èkala'. Ta' kèra èkamalarat. Èngghi. Orèng sè ngala'an jiyâ la, adhu. Ajhelling rèng ota. Apolè asemma', ajhelling ngetto' jâ, ajâ' la sakè' tabu', la bâlâng kètengngen, la sennep, ajâ' kodhu ngota. Karena perbuatan nga' nèka. Nah, naudzubillah ya, mandhâr moghâ salamet kaulâ panjhennengngan. Jhâ' sampè' pas ngarampasan dina orèng, jhâ' sampè' la'-ngala'an dina orèng, jhâ' sampè' ko-ngako'an dina orèng, ajhâ', wis. Dhin dhibi' bhâi lako. Ma' bisa ana' angkat ollè warisan dâri dimma mon ta' ollè ngèco'? Ana' dhibi' ta' ollè pa-apa. Ana' angkat bânnè nasabba. Ana' angkat. Iso ollè bâgiyân bânnya', bahkan ana' dhibi' ta' ollè pa-apa. Bângko èberri' bilân bi' embu' ghi' odi'na embu'. Arèya soratta bârâ' nèngko'. Iyâ, embu' mon-tamon merri'. Mon ollè ngèco' dâri embu', embu' la kè'-sakè'en dhu sè èkèco'. Soratta. Entar ka dhisa. Bâri' nèka kaulâ kapangghi bi' orèng sè nyaksè'è ghuru nèka. Mellè sabâ lèbâr 2.400, padahal 1.700, èlang sekitar 800 meter. Coma abit pon kajhâdhi'na. Orèng sampè' mangkèn ta' tao. Orèng sè andi' tana, sè andi' sabâna sampè' mangkèn nèka ta' onèng. Mola kapatènggi. Saksèna carèk ka, wis teppa' jâ la. Orèng jhâu sè mellè nèka. Onènga kaulâ karna kaulâ atanya, bânnè mellèya, atanya. Napa nyamana tanana orèng nèka atanya. Dhâddhi èberri' okoran aslina. Èokor adâ' rèng tao ngokor, la malem ngokor. Sakèra adâ' rèng tao èokor. Ètanya'aghi dâ' orèng sè tao, pajhât iyâ rèya la sè bhendher okorna la. 1.800 rèya, bânnè 2.500. Èlang sekitar 800 meter sè èkakan, Pak. Dâ' remma ghi' orèng-orèng arè. Sè tanda tangan sè patèngghi. Saksèna jhughân bânnya', saksè-saksèna. Orèng ta' tao. Dhâddhi ajhuwâllâ lèbâr ya 2.500. Rè sapa sè mellè jhâ' rèng lèbâr neng sajuta, neng 1.800-an sekitar nèka. Èlang 700 mon ta' 800 sè èlang. Akbarul kabair. Saksè-saksè kantha rèya, apolè sa' tanda tangan, padâ bhâi rè akbarul kabair. Ngèco' enjâ' ta' èpèkol, ngèco' karo sèt, dhâddhâ. Iyâ ngajhân patèngghi, sèt. Ngèco' bi' tanda tangan, adâ' rèng tao. Ta' ètemmo, sè ngèco' dhâddhâ. Sèt. 80 juta la. Ngèco' sepèda ètembak. Ngarampok, ètembak. Ètembak è tempat, pastè. Jhâjhâl bi' tanda tangan, hu ta' aman. Lamon ètangkep adâ-adâ sampèyan. Halo. Èdhâ. Pajhât la, bâdâ carana mon ngèco' terro ta' ètemmo. Bi' tanda tangan. Ghu-lagghu, ya kèdhing tanangnga dhâddhâ neng akhèrat. Kemma sè tanda tangan, ya dhâddhâ. Hati-hati nèka. Ala kulli hal, mon èbahas tentang usyar, mengambil 10% bhârâng nèka, bahaya nèka. Nah, nèka zaman jahiliyah nga' nèka, nèka haram nèka, dhusa rajâ nèka. Mengambil pajak dari penjualan bhârâng nèka èbahas sareng para ulama. Neng kitab Irsyadul Ibad nèka pon jelas pon nèka ancaman-ancaman bagi mereka. Parkara èberri' tarèma, jhâ' la bhâjârânna bâdâ. Ma' ghi' motong-motong kadhi jârèya dâ' remma. Coma mon ta' sanèka ta' ghellem tanda tangan kan rèpot kèya. Nah. Ijâ ca'-kecca' ka orèng, mon sampèyan dhâddhi patèngghi, palèng sara kèya masè sampèyan. Adhu sè ghenna, pon dhibi' mon dhâddhi tamba jhung ta' genna'an rowa. Dhung sara tamba moghrâmo. Ajâ cè' ghendheng. Kèng bânnya' orèng sè dheng maghendheng, yâ. Ajâ ta' tao pa-apa, ajâ. Aomong ta' patè tao. Nolès ta' tao, waduh, pangèco'an santa', Pa'. Sè èkoca' ta' tao pa-apa, jâ dâ' bânnya'an, oh, bânnya' karèna. Èngghi. Naudzubillah, yâ, èngghi nèka panyaksèyan sè ghuru, tè-atè. Tè-atè mon sampèyan èpènta'è dhâddhi saksè, èngghi qulil haqqo walau kana murra. Bhârâng sè hak, koca'aghi, walaupun berat. Jhâ' berharap pa-apa la, niat nolong. Arèya, mon ta' ètolong, èkakan ana'na rowa dâggi' dhâddhi dhâghing. La, ghu neng akhèrat mator so'on ka sampèyan. Sakalangkong sampèyan pon nyaksè'è kalabân bhendher, jhâ' sakèngnga bilân kaulâ mennang kalabân kaulâ ngèbâ saksè ghellâ', pas dhâddhi napa kaulâ sakalowarga? La, mon mangkèn èkabâji' orèng sè nyaksè'è jhubâ', kèng ghu, abu. Mator sakalangkong, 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 nyaksè'è saè panjhennengngan. Èsalamettaghi, aroma sè èsalamettaghi. Mon mangkèn peggel. Gara-gara jiyâ. Burung. Yâ adâ'ân mata la. Kaya apa dhâddhi saksè? Nah, paham èngghi? Nah, nèka akbarul kabair. Bahkan akbar minaz zina, bahkan lebih rajâ daripada zina. Mon urusan bi' Pangèran ghâmpang. Artèna ghâmpang, saporana nèka ta' rèpot. Kèng mon urusan bi' orèng, ngarugiyaghi tanana orèng, ngarugiyaghi dhunnyana orèng, ngarugiyaghi ha'na orèng, ta' bisa, Pak. Berat nèka. Sabâ' di-budi ghu hisabna orèng kadhâriyâ. Saksè-saksè sè bâgiyân palsu rè apolong dhâddhi sèttong ghu. Saksè-saksè palsu, maju. Jhâlânna bâlâmbâ. Tak-butak kabbhi cèthagghâ cèla. Bâgiyân sè tak-butak, iyâ. Bâgiyân anu nèka, mowa-mowa nampa' kabohongan dâri mowana. Mowa carpak, jâ, wis. Katella' ghu. Wah, dâmma bâgiyân carpak, jâ. Bâgiyân saksè-saksè palsu, jâ. Ajiyâ sè akalongan pita bilân, jâ. Nyanyi akalonganna, jâ. Tolèsan panitia, dâ, jâ. Iyâ. Èghiring bi' malaèkat, ghân jiyâ la atanjuran, Pa', la ngètèk, ghi' durung ètanya'aghi. Bâ' di-budi jiyâ, palèng berrâ' jiyâ. Naudzubillah. Ya. Mon sampèyan èpènta saksè, saksèyaghi kalabân sè teppa', karena orèng mènta saksè ka sampèyan nèka berharap kebenaran. Kèng mon sampèyan èpènta saksè dhâddhi orèng ta' bhendher, bu jhâ' ghellem mon nyaksè bhârâng ta' bhendher. Saporana, Lè'. Tang sowarghâ ta' èkennèng poro bi' pèssè sabâriyâ. Sanèka, Pa'. Bârâmpa? 10 juta. Oh, saporana. Ngènyè' ta' bâdâ engko'? 100 juta. Jhâ' cem-macem. Engko' mon bhârâng bhendher ta' èkennèng bellè. Mon 500 dâ' remma. Na' ghâllu ghi' anu, ko' aro 500 juta. Laèn, Ma', arè, Ma'. Mon karo 100 nolak, Ma'. 10 nolak, ta' mon 500, Ma', ghu. Ngrèyèn bungko anyar. Dâ' remma sè aslina jâ, dâi. Maso' angèn, Ma'. Ollè kennèng jâ, Ma'. Adâ' mama'an ollè dâi jâ. Masih la mama'. Masih la bhindhârâ. Adâ'. Elop. Masih la lora. Masih la lora, anu, lè' kennèng sabâriyâ jâ. Hangus wis, adâ'. Lora jâ, iyâ, masih la lora. Èlang, Ma', mon kennèng jâ, Ma'. Polana mama' can sapa? Hina. La ilaha illallah. Masih la majji, tambâ mènè mama' tok, bâdâ jina majji, iyâ. Ji mardut bân. Naraka bân ciong. La ilaha illallah, tè-atè. Ghâjâ' kèng ongghuwân nèka ènggi. Ghi, jhâ' sampè' ngal-bângal dhâddhi saksè ghuru. Sè ongghuwân dâ' bâ'na, jhâ'. Jhâ' semmo. Ta' patè anu dâ' iyâ bâ'na, jhâ' lè'. Ècarèta'aghi kadhâ' rèya kèng di-budina pajhât la malè sampèyan ta' sapaneng. Jhâ' moro èlop polè, jhâ'. La ilaha illallah, tè-atè, ènggi. Tè-atè, na'-ana' bhârâng bâlâjârè, jhâ' bâlâjârè ghuru ana' nèka, bâlâjârè jujur. Dhâddhi sampè' rajâ ghu dhâddhi rèng jujur. Lebbi rajâ repak palolo. Cong, tarèma telpon, Cong. Kabâlâ tadâ', Cong, Bapak, Cong. Molaè kènè' lè bayi lè carpak. Molaè ghuru, molaè palsu, ponan. Adâ', Bapak. Dimma, Cong? Adâ' can Bapak èko. Oh, can Bapak adâ'. Ih, can Bapak adâ'. Bâdâ dimma? È dung-tèdungan. Nè, mon ta' narèma telpon, iyâ jhâ' tarèma, jhâ' bâgi kanan. Bâdâ tamoy jhâ' ta' kenceng sè nemmonanna, jhâ' ana'-ana'na soro, "Kabâlâ tadâ', Cong, kabâlâ tadâ', Cong." Dimma bapa'na, Cong? Adâ'. Ayana dimma? Aduh, ayah. Ayana dimma, Cong? Macem-macem. Ayah. Papina bâdâ, papi. Bingong sè ngolo ka ayah, bingong sè ngolo papi. Ghântè pipo jâ, pipona bâdâ. Ghântè pipo bapa'na. Ayah la marè, la bânnya' tongghâl, ghântè sè gaya'an polè. Papi. Jhâ' korang gaya, ghântè pipo. Napa papina, Cong? Sobung, Ma'. Dimma papina? Nyarè roso'an. Waduh, ma' ta' patot, dâ' iyâ. Jhâ' papi nyarè roso'an. Mon pipo teppa'. Èbâlâjârè carpak ana'na, èbâlâjârè ghuru. Kabâlâ tadâ', kabâlâ tadâ'. Kabâlâ tèdung, kabâlâ sakè', kabâlâ sakè' ngè. Leko'-maleko' bapa'na. Kemma bapa'na, Cong, sakè'? Oh, sakè' apa? Tao sakè' apa? Ghellâ' nyaman rè ngakan ghellâ' jhâ' ana'. Wa' la maleko' sè tèjhâ'ân. Èbâlâjârè carpak ana'na. Iyâ carpak terros sampè' itu. Jhâ' bâlâjârè carpak. Jhâ' bâlâjârè carpak. Ana' nèka onèng jhâ' sampèyan ghuru. Ghi' onèng sakèng la tako' ka sampèyan. Kabâlâ dâ' iyâ. Kabâlâ dâ' iyâ bi' engko'. Tèmbhâng ko' ètokolè jhâ' ana'. Kabâlâ dâ' iyâ bi' engko'. Nyaman salamet engko'. Ente' kabâlâ dâ' iyâ, ètokolè engko'. Kabâlâ dâ' iyâ jiyâ la. Masya Allah. Bâlâjârè jujur, Pak. Bâlâjârè jujur. Èngghi. Belajar jujur, jhâ' belajar pak. Belajar carpak malolo. Èko'-tako'è tok ana'. Malem tèdung ana'na èko'-tako'è. Wow, wow. Jrengkong dulu, jrengkong. Wow. Akhirnya apolong bi' sè binè'. Jâgâ ana'. Wow, wow. Carèta dâ' emma'. Malem bâdâ jrengkong, Ma'. È dimma? Nompa' emma' jâ' malem. Ko' ta' tao, Cong. Napa? Persis bapa', can. Cèt bapa' dhâddhi jrengkong. Carèta nyata nèka orèng di bârâ'na nèka. Lah. Sè rèng ghi' ta' marè, Lè', ya entar. Mola tèdung ngèdhâ'na entar, mon ghi' la'-mala' ètè jhâ' entar. Pon mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Bilân almarhum Ammi nèka. Kan bân ghu-lagghu ana' kaulâ èkala'. Katello bâdâ è kassa', kaduwâ, katello bâdâ è kassa'. Muhib rèng cè' pènterra ko. Mon abân lagghu lè' patoro'è bungko ana' nèko. Nyaman adâ' gangguan nèko, can Ammi. Ta' kennèng cok-kocok iyâ, can kaulâ. Engko' ghu ta' tao angara èko. Moro lè' ghi' maèn ka bungko, cè' bungko sabhârâng. Iyâ, lè' sabâ' è bungko pas la molè. Engko' la kapothowan ajâgâ ko, can Ammi. Kaulâ ngoca', "Lè' sapènterran sè nèka kaulâ." Engko' ghu ta' tao ngara ko, can Ammi. Adhu, nènga' ghânèka kaulâ dâ' Ammi, masyaallah. Mangkèn kaulâ kabâlâsân. Kabâlâsân bi' emmas sè ghântheng jiyâ. Emmas kacamataan jiyâ la sè ghântheng jiyâ. Kabâlâsân kaulâ. Bân-abân lagghu la dâ' bungko ana'na. Empon dhâddhina molè sakejjhâ' ana'na. La tok-tok labâng, adhu, samola'na polè dâ' remma rè. Adhu. Karo lagghu prèi pon, ghi' dinah la ta' apa-apa, masih semua abit majelis. Adhu. Biasana setengah jam bârâ è dâlem dâjâ kowa. Ya, langsung molè dugbâli. Samola'na polè dâ' remma rè kowa. Malem acarèta ka kaulâ. Mon kaulâ ampon bâdâ dâteng dengghina kèya sama. Kaulâ è Mekkana jhânjhiyân bi' epar kaulâ, Mas Econg. "Ghântènan, Cè'." "Oh, èngghi, siap," can kaulâ. "Ghi' bân kadâ', yâ." Dhâddhi, kor pabit, dâ' masjid, kaulâ ta' ka masjid, Pa', duwâ'ân bi' rèng binè' la. "Sènga' dâggi' bâjâna engko' la." "Èngghi." Pabit sè molèya, èngghi. Bâjâna Mas Econg nelpon ka Mas Sobi kaulâ. "Bâdâ è kamma?" "Wonten pundi?" "Ono dâ' anu, Mas Econg ngajhâk mayoran kapan? Sa'nèka sarapan, yè." Yè, entarè Mas Sobi. A-WA kaulâ. "Marè la, ko." Marè dâ' remma sè, yâ, Mas Sobi dâ' enna', èko. Terrotanna kaulâ sè nyoro, Ma'. Kabâlâ èjhâk mayoran kaulâ. "Kapan mayoranè?" "Sa'nèka, ko." "Sampèyan dâ' pundi?" "Nèka bhâdhi wangsul pon nandungi masjid, can." "Marè la." Marè dâ' remma sè ètogi Mas Sobi, ko. Burung bâriyâ, ko. Terrotan kaulâ sè nyoro Mas Sobi entar. Sekali-kali, can kaulâ. Malè manfaat ngajhi bab dengki jâ' èlakonè. La ilaha illallah. Wis. Marè ta' sapaneng, Pak. Dhâddhi molè sampèyan ghi' aghellâ' tok, Ma'. Bahas apa, Pak? Neng-enneng, pokokna la. Lemberi' pèssè ana'na pemain ro jhâu, "Ya, Cong, lèlè mellè, Cong, bakso belano, Cong." Dâ' iyâ, lè. Ajâ tang èlmo, jâ. Ngo'-olonga pèssè teppa' èganggu. "Ya, la es krim, es krim, es krim." Yai-yai samangkènan kodhu sanèka, Pak. Bâdâ yai di bârâ'na, bâdâ yai ghi' di bârâ'. Ya, ya. Montor la èsiyappaghi bi' pir-sopir. La berri' pèssè ghân sajuta, ana' bi' binè. Ya, ya, ya. La maèn dâ' lon-alon dissa. La mellè sabârâng, patadâ' jâ la. Korang ta' karo ghâbây ngakan sajuta jâ. Sè nomer duwâ' dâteng ngèrèm dâri budi nyaman, can kaulâ. Bâdâ orèng mènta tamba, nyo'on rat-sarat, Yai. Lakèna matè. Arapa ngaèngan tok kaulâ, Yai? Kok ta' èkabinè bi' Yai, jâ kaloppaè ongghu jâ. Langsung. La nelpon ka kaulâ. Ma' bisa, dong? Oh, jârèya la. Abhândhâ sajuta, Kang. Bhândhâ sajuta. Ila rowa maèn, ana' kan, maèn, ya, bibir supir atau motor. La dâteng anyong-nyongan dâggi' ko. Abâ' agilir dhibi' sè binè'. Yai, berhubung kona paè-kepaè nyaman, jân kaulâ. Masya Allah. Dhâddhi, mon ta' kè'-lokè' akhir zaman rè, yai rè dheng-gendheng tok. Dhâddhi, kodhu pènter kèya, dâ' la. Majâ' kè'-lokè' kèya. Bâ'na bellu', Cong. Can yaina, engko' bellu' ghi' tètè oli, Cong. Dhâddhi lijinan yaina bi' santrèna. La ilaha illallah. Coma mon la urusan bi' orèng ajâ, Pa'. Mon la ngala' dina orèng, nyaksè'èn palsu, wah, nèka ajâ locot kabbhi bi' ban-surban mon temmo jiyâ, ya. Naudzubillah. Pon, ter-moga aghâjâ'. Lagu kan la ta' maca nèka lagu ngghi. Ya, lagu napa? Hadrah, insyaallah. Selasa lagu ngghi. Hadrah. Nah, dâteng ra, jhâ' ngajhina tok dâteng. Hadrah jhâ' dâteng kèya, malè ta' megghâ' istiqomana. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا قرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله دعانا والوفاء به الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا في رضاك ولا تولنا ولي فحسبنا الله. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها. khususan Muhajirullah Ahmad bin Isa, wa Sayyidina Ali Khalil Aga, Hasan Faqih Muqaddam, jami'i sadatina Ali Ba'alawi, thumma ila muallif hadzal kitab, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Sabiyin, thumma ila ruhi Al-Jad wa Zawjati Al-Walid Ahmad Khan Abdullah wa ikhwani, thumma ila ruhi amwatina wa amwatikum wa amwatil hadirin wa amwatil muslimin ajma'in. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، ارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.